Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bak malam nyoe, nyoe siaran langsung istimewa. Troh gurée geutanyoe, tokoh pejuang dan ulama di dalam perjuangan Aceh Merdeka di masa nyang awai. Alhamdulillah, uroe nyoe ka troh keu nyang geuteuka keunoe, gak saweue ulôn tuan mungkin. Dan bunoe ka lheueh tabahas bacut sapeue teuntang masa depan Aceh dan peue nyang ka peunah teujadi u likot dan peue nyang jeuet tacok solusi uroe nyoe. Mungkin lagée nyan Abi lôn peuturi, nyoe Abi ka troh keunoe, neucapkan seulamat lé Abi. Jeuet, alhamdulillah, teurimong gaséh. Lôn malam nyoe beumalam bak rumoh syedara geutanyoe Teungku Syekhi. Subhanallah. Juga selaku tokoh perjuangan nyang hana pri-pri, sabe-sabe geuingat keu perjuangan. Ban nyang ka teungeut perjuangan. Ban nyang ka teungeut tika perjuangan. Memang hai tapike Teungku Syekhi. Cuman, lôn na berbincang cit atas nama kemaslahatan untuk rakyat, bangsa, negara. Sabe-sabe harus peubuet. Nyang meunan mangat aman, damai, adil, dan makmur. Jadi, oleh karena nyan, nyan keuh sabab teupanggil ulôn, lôn jak ziarah Teungku Syekhi. Nyang meunan. Jroh Abu, Abi, nyoe Abi lôn peugöt siaran langsung Abi. Nyoe arti jih dunia geunonton percakapan geutanyoe dan kemungkinan Abi nyoe akan na nyang cok untuk ipeugöt YouTuber atau YouTube. Ya. Jadi nyoe saboh catatan nyang han jeuet dihapus. Jadi keudatangan Abi keunoe lôn sangat merasa terharu dan seubeutôi jih lôn sangat meusen dari awai-awai untuk tapeugah haba Abi teuntang masalah Aceh. Dan lôn tuan pun hana pri-pri. Peue mantong nyang lôn lakukan sesuatu di Aceh untuk gerakan kepentingan bansa Aceh, teuntée Abi jeuet keu saksi, sabe na lôn komunikasi, na lôn tanyong pendapat-pendapat peue nyang harus talakukan untuk Aceh. Alhamdulillah, secara peue mantong, Abi selalu geubri dukungan asal memang untuk kepentingan bansa Aceh, untuk meusaboh bansa Aceh, untuk bisa tapeubuet Aceh ukeue nyang leubeh jroh. Jadi kemudian, di bak uroe nyoe, uroe nyoe na karena ureuëng tamong, lôn teurimong Abi, mudah-mudahan jeuet keu sebagai salah sidroe ureuëng nyang ikut bergabung di dalam siaran langsung tanyoe. Ya, ya, ya. Teungku Amin Femin. Nyoe ureuëng laén. Jadi untuk jeuet tacok Abi, dinoe nyang peureulée lôn ingin tanyong bak Abi. Seulama nyoe di lôn sangat meuidola Abi dan sangat berinspirasi terhadap perjuangan Abi masa lalu, bahwa sebagai panglima mujahid GAM di wilayah Sipa Abi? Lampisang? Lampisang. Lampisang. Nyoe ka terkenal dunia watée nyan geger dan gempar sebagai kekuatan pendukung kekuatan perjuangan Aceh Merdeka. Dan uroe nyoe kan Abi kan ka damé, Abi. Arti jih, semesti jih kiban nyang diharapkan perdamaian oleh para mujahid-mujahid di masa awai dan sampai uroe nyoe dan para anggota-anggota GAM nyang seulama nyoe na hubungan dengan Abi. Peu kheueh memang ka jeuet lagée nyoe, lagée nyoe ju Aceh atau kiban Abi? Nyoe cuba Abi bri pendapat bacut. Semoga peue nyang lôn sampaikan seulama nyoe beuna saboh hubungan untuk talakukan, talanjutkan perjuangan Aceh ukeue berdasarkan perdamaian peue nyang ka terjadi. Jroh Abi. Jeuet, alhamdulillah, lôn jaweueb dengan bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya bah perjuangan, apa dah peugah bak Teungku Syekhi. Dan nyan leubeh that muphom lam bidik nyan. Cuma lôn peugah cit, karena geupeugah Tanyoe meutawöt deungon donya internasional, meutawöt deungon ureuëng Aceh, meutawöt deungon ureuëng-ureuëng pat na mantong nyang ingin membawa perjuangan untuk keselamatan donya akhirat. Jadi, sebenarnya, lheueh geuteken Helsinki, perdamaian RI dengan GAM, artinya menurut hukum di sinan, Aceh ka dalam bingkai NKRI. Kemudian dalam hal nyan, peue langkah-langkah tatumpuh ulée nyan dengan hana tadakwa dan dakwi. Ketika ka geupeu izin oleh hukum untuk peugét parti lokal, maka oleh lôn keudroe lôn peugétlah saboh parti gab that. Menurut pandangan lôn, mak salah. Nyang meunan. Karena hana keumampuan nyang laén oleh lôn keudroe. Maka peugétlah saboh partai lokal nyang sifatnya semacam kesinambungan perjuangan, walaupun dalam bentuk-bentuk nyang laén. Nyang meunan. Jadi, oleh karena nyan, lôn mengharap bagi segenap lapisan masyarakat, bangsa, rakyat, dan sebagainya untuk mendukung peue nyang ka lheueh ulôn rintis dan kawan-kawannya untuk tapeugét saboh parti nyang bersifat lokal, nyang maksud dengan gab that. Baik, Abi. Seubeutôi jih le aneuk bangsa hana mengerti tentang persoalan partai lokal. Jadi, nyang mandum aneuk bangsa teupeue adalah di dalam perjuangan Aceh Merdeka nyoe tanpa partai, Abi. Namun lagée nyan, karena nyoe di dalam posisi damé, mungkin nyang lôn simak bunoe Abi sampaikan adalah bahwa perdamaian MoU Helsinki nyan adalah merupakan saboh perjuangan nyang ka berbeda, yaitu meunyoe awai perbedaan perjuangan menuntut merdeka harga mati, dan kemudian uroe nyoe dengan perdamaian ka terjadi saboh perjuangan yang berbeda, yaitu kembali kepada otonomi. Berarti, Abi dengan sendiri ka menyatakan pandangan lagée nyan. Dan memang realita nyang lôn pahami pun Abi lagée nyan. Cuman nyang jeuet keu masalah uroe nyoe, Abi, bahwa persoalan nyoe hana transparan. Hana transparan yang dilakukan oleh para petinggi GAM, yaitu yang bertanggung jawab Malik Mahmud sebagai petinggi diplomasi, adalah tokoh petinggi GAM, dan Muzakir Manaf sebagai panglima menggantoe daripada almarhum Teungku Abdullah Syafi'i. Seumusti jih, Abi, nyoe lôn lakée meu'ah, Abi, nyoe walaupun kunjung bak rumoh dan kemudian jeuet keu membahas tentang masalah Aceh bacut. Ya. Karena lôn teupeue sosok Abi adalah kon sekedar ulama, ulama muda, tapi na kheueh di dalam perjuangan Aceh Merdeka di masa awai, malah panglima mujahid GAM watée masa nyan, meunyoe lôn hana salah. Dan hana mungkin salah, pane jeuet tadeungoe watée nyan. Seandai jih Abi, meunyoe seandai jih Abi petinggi GAM, Malik Mahmud umpama jih, dan menyampaikan secara tegas lagée nyoe, mungkin di Aceh hana lé persoalan. Tinggai mandum bansa Aceh akan geucok jalur pemikiran dan politik droe menurut kemampuan droe. Meunyoe memang harus berdagang, kemampuan dagang, berarti gobnyan harus geupeukuat droe geuh dalam dagang. Meunyoe gobnyan punya kemampuan politik dalam praktis, yaitu mendirikan partai, bisa saja gobnyan akan geucok di dalam politik nyan. Dan setuju, bisa saja, karena di Aceh na dua boh jalur diberi kesempatan dalam MoU Helsinki, nyang saboh jalur partai politik, nyang saboh jalur independen. Jadi, nyang jadi pertanyaan lôn, Abi, pakon kemudian Malik Mahmud, Muzakir Manaf hana menyatakan sikap hal lagée Abi sampaikan? Peu kheueh karena Abi kon petinggi GAM, maka Abi neujeuet sampaikan lagée nyan? Atau kiban menurut pandangan Abi? Nah, jadi mudah Bang Haji. Seharusnya lagée nyan. Karena Rakyat mangat geucok sikap nyang laén. Peue memang beutôi Perjanjian Helsinki jeuet piek bendera atau hana? Ya. Nyang meunan. Oh, meunyoe jeuet, pakah jeuet tabek. Nyang meunan. Jadi nyoe supaya mangat gleh dalam pandangan rakyat, seharus jih para tokoh geumeuduek. Geuduek para tokoh. Nyang ban geuduek para tokoh geunyatakan nyang bahwa perjuangan geutanyoe, misalnya dalam perjanjian di Helsinki sekian, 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 maka geutanyoe hanjeuet lé tapiek bendera misalnya. Nyang ban. Jadi beunyata dalam hal nyan. Mangat jelas. Nyang meunan mandum hana jelas. Beudôh rakyat piek bendera. Nyang hék soe. Nyang meunan. Jadi beujelas. Peue jeuet, peue hanjeuet. Subhanallah. Nyoe masalah jih. Meunyoe hanjeuet, ka hanjeuet. Jadi rakyat jipike jalan nyang laén. Bék bak nyang hanjeuet, peugah hanjeuet. Jadi rakyat nyang keunong poh rakyat. Nyoe masalah jih. Subhanallah, Abi. Jadi oleh karena nyan, ulôn hana memihak keunoe keudeh, nyang ka geutakheun Helsinki, pribadi lôn, sami'na wa ata'na. Kiban nyang ka geujunjung di para pembesar, lôn pribadi sami'na wa ata'na. Hana lôn langgeng, hana lôn dawa. Lôn anggap nyan nyang terbaik. Tapi bagi lôn bacut, beujelas. Nyoe Abi, nyoe na manyong atau neubi pendapat, nyoe tabagi-bagi watée Teungku beuh. Jadi, kira-kira peue nyang jeuet neulakée penjelasan bak Abi atau bak lôn atau bak menurut pikiran droeneuh bak soe? Jroh lanjut Teungku Nazar. Gét, jroh that luar biasa kamoe sebagai aneuk muda Aceh. Memang seunang that meukalon dua tokoh Gerakan Aceh Merdeka ka meusapat keumbali. Namun dalam hal nyoe keuneuk teumanyong bak Abi, peue agenda Abi meurumpok deungon Syeki dan pajan ka trok bak teumpat Syeki GAM Independen? Ya, beuna lôn jaweueb, beuna Teungku Muhammad Nazar. Lôn memang ka meucén Teungku Syeki ka awai keuh. Jadi bunoe malam nyoe beumalam inoe. Na lôn deungoe bak Facebook, bak YouTube, hana bla-bla geudakwah peujuangan. Jadi, ya, lôn meucén that geujak deungoe geuh nyan. Sabab geuh nyan, ya, dak jeuet peujuangan bék maté-maté. Ban nyang betul, betul. Peujuangan. Betul, hana geuh nyang geuingat peujuangan. Nyang keuh nyang maka asai lôn seunang. Jak meurumpok Teungku Syeki. Hana laén, apalagi geuh nyan ureuëng Laweueng kan. Nyang bahai betul, betul. Laweueng lam pisang, ma keuntô jih. Ya, beutôi that. Meunan Teungku Muhammad Azam. Ya, jadi dalam hal nyan, dalam pertemuan ureuëng droeneuh dua, kira-kira kiban pendapat Syeki sebagai GAM independen dan juru bicara GAM Australia, kiban saran droeneuh untuk bangsa Aceh, untuk aneuk-aneuk Aceh masa akan datang memikirkan kembali tentang Aceh yang lebih jroh ke. Droeneuh sebagai juru bicara Gerakan Aceh Merdeka yang pernah di Australia dan saat nyoe di rumoh yang di Jakarta atau di luwa nanggroe, Abi? Kamoe mantong penasaran nyan pat pertemuan ureuëng droeneuh dua. Nyan Syeki neutulông jaweueb. Nyoe gobnyan di Jakarta, jadi meusigoe lôn jaweueb peue nyang droeneuh tanyong. Jadi seubeutôi jih lôn ka lheueh that le lôn bri penjelasan lewat YouTube, siaran program langsung, selain ngon kon ngon Abi dan lôn sidroe biasa jih, sering lôn bri penjelasan-penjelasan tentang Aceh. Seumeusti jih Abi pun ka lheueh geujaweueb bunoe sigohlom neutamong droeneuh, bahwa persoalan Aceh nyoe harus terang benderang, harus transparan, harus lagée na teupeugah. Jadi, Abi ka lheueh geupeugah bunoe bahwa persoalan Aceh uroe nyoe dalam MoU Helsinki nyoe kon lé persoalan menuntut merdeka, tapi na kheueh menuntut kembali kepada NKRI dengan konsep otonomi. Kemudian Abi nyoe malah lôn sambung ata Abi peugah, karena seprinsip lagèe apa nyang lôn pike selama nyoe. Abi geupeugah, kemudian meunyoe kana saboh keterbukaan dan kana trang benderang, bansa Aceh jicok sikap. Jadi haba lôn meunan cit rukon. Ketika ka transparan, maka bansa Aceh harus cok sikap. Peue sikap melanjutkan perjuangan, walaupun Abi hana geukheun troh keunan. Peue keuh sikap untuk memang ka berdamai dengan otonomi. Kemudian ketika ka siap dengan otonomi, berarti mandum produk-produk otonomi nyoe harus tapahami nyan sambung jaroe pada Indonesia. Nyan sabe lôn peugah. Arti jih geutanyoe, ketika nyan ka siap, mandum yang menyangkut dengan hal-hal yang mengganggu stabilitas negara Indonesia, berarti oleh para pihak hanjeuet lé talakukan satu gerakan-gerakan. Jadi lôn pike, uroe nyoe harus na ketegasan ilèe. Bagi lôn, hanjeuet lôn sampaikan sapeue-sapeue ketika gohlom na saboh ketegasan dari pemimpin. Karena kon lôn pemimpin Teungku Nazar, lôn kon petinggi, lôn kon panglima. Petinggi na kheueh nyang bahasa lôn Malik Mahmud bersama rakan-rakan. Panglima na kheueh bahasa lôn Muzakir Manaf dan rakan-rakan. Awaknyan harus bertanggung jawab tentang persoalan Aceh, lôn pike. Jadi oleh geutanyoe, lôn nyang jeuet lôn himbau mandum aneuk bansa uroe nyoe meusaboh droe, dan ketika kana saboh kepastian, ambil alih persoalan nyoe, serahkan kepada masyarakat, kepada bangsa, dan juga kepada para ulama, dan alkhusus kepada ulama-ulama yang memang selama nyoe na lam perjuangan. Contoh lôn peugah, dengan hadirnya Abi Lam Pisang. Abi Lam Pisang soe nyang na turi. Sauri berdialoglah dengan tokoh-tokoh ulama yang lagèe Abi Lam Pisang. Dan na tokoh-tokoh laén yang Abi Lam Pisang laén jih. Lôn pike jawaban singkat lôn lagèe nyan, Teungku Nazar. Jadi, sipeue teuk pertanyaan ulôn tuan bak ureueng droeneuh mandua. Nyoe terkait ureueng nyang teken damé nibak uroe nyan ka abéh beupeucah beulah. Contoh jih, Apa Karya, Zakaria Zaman, Teungku Zaini Abdullah, Teungku Malik Mahmud, dan sidroe teuk Panglima Muzakir Manaf juga ikut dalam hal nyan. Ureueng nyan mandum uroe nyoe, termasuk Irwandi Yusuf, sudah terpecah belah. Jadi, ho kiblat aneuk nanggroe uroe nyoe, dan ureueng nyoe hana mungken meusaboh lé, mandum ingin jeuet keu ulèe. Dan uroe nyoe terkait dengan MoU Helsinki dan otonomi khusus hana dijalankan lé, mandum pike keu pruet droe. Kamoe sebagai generasi bangsa, sebagai aneuk-aneuk muda, mungken ureueng droeneuh hana trép lé umu, karena tanyoe sebagai ureueng Islam pengikut Nabi, umu 63 u ateueh nyan ka jeuet, ka harus na penerus. Jadi kamoe nyoe ka 16 thon ka damé, hana hasil sapeue lom. Kamoe ka rayeuk, peu kheueh perjuangan nyoe otonomi khusus mantong. 16 thon nyan ka saboh generasi. Uroe teuk ka almarhum mandum nyan ka peucah beulah, geuphok nanggroe nyan. Jadi kiban saran dari ureueng droeneuh, dari Abi Lam Pisang, dari Syeki sebagai selaku jubir GAM dari Australia. Nah, kamoe nyoe buta sebagai aneuk bangsa nyang cuma kamoe teupeue MoU Helsinki dan butir MoU Helsinki tidak dijalankan secara maksimal antara RI dengan GAM. Ha, jadi mohon saran dan pendapat dari Abi sebagai tokoh Gerakan Aceh Merdeka dan sebagai ulama di Nanggroe Aceh, dan Syeki sebagai juru bicara Gerakan Aceh Merdeka yang pernah ada di Australia dan sampai saat nyoe mantong neuseubiké terkait Nanggroe Aceh yang sudah carut marut. Mohon pencerahannya dari ureueng droeneuh bandua. Pertama dari Abi, dari Abi yang pertama, dan kemudian disambung oleh Syeki. Mohon. Jadi, meunyoe Teungku Muhammad Nazar. Jadi, Teungku Nazarullah, Abi. Nazarullah, Abi. Oh, Nazarullah. Teungku Muhammad Nazarullah. Jadi, yang pertama, apabila ingin geutanyoe perdamaian yang abadi, terutama para tokoh, para pihak meuduek kembali. Peugah yang sebenarnya. Betul ya, Bi. Yang hakikat nyang ka lheueh teken, peue nyang peugah. Betul ya, Bi. Lambat. Peue jeuet peuék bendera, peue hana peugah barang. Betul ya, Bi. Sebab rakyat ka ipike. Meunyoe jeuet bit beuneuran, pakon hana tabri. Beutôi, Abi. Ya, memang hukum telah mengsahkan jeuet. Karena hana keukuatan lam dunia nyoe jak lawan hukum. Nyang masalah ni. Jadi, para masyarakat-masyarakat awam teutanyong-tanyong jih. Meunyoe memang jeuet beuék, pakon hana tabri. Sabab hana keukuatan lam dunia nyoe jak lawan hukum. Nyoe masalah. Beutôi, Abi. Nah, berarti mangat nyata, maka para pihak yang terlibat langsung dalam TKN Helsinki beumeutanggung jaweueb dalam hal nyan. Nyan ban. Beutôi, Abi. Duek pakat. Nyoe jeuet pakai Abi lam pisang sidroe. Mangat bagaih seuleusoe urusan. Nyoe masalah. Beutôi, Abi. Nyan meunan. Pakat ureueng. Akibat. Nah, sinan maka pemikiran para rakyat, ma pada tokoh-tokoh muda, hana lé simpang siur. Hana lé takeubah buet nyang meucut-cut keu aneuk cucoe. Subhanallah. Beutôi. Nah, jadi, beutôi, ya, takeubah keu aneuk cucoe buet nyang jeulaih. Beutôi, ya, Abi. Mungkin, tapi hana mungkin. Aneuk cucoe bikin jalan laén. Nyan ban. Jadi, nyan keuh keujelasan, nyan keuh keuneuk ureueng Aceh, berani berbuat, berani tanggung jawab. Ya, beutôi. Subhanallah. Lengkap nyan para tokoh Aceh. Luar biasa. Nah, beutôi, beutôi. Oleh karena nyan, hana payah lôn meuhaba. Woe pada habitat keuacehan. Musyawarah. Musyawarah. Beutôi. Dan musyawarah. Duek kembali. Wahai bangsa Aceh. Wahai rakyat Aceh. Wahai, beutôi, Abi. Bako-bako lam nanggroe. Beutôi, Abi. Berarti pada inti jih intimiti kepada bangsa. Mufakat. Beutôi, berarti beutôi, beutôi, Abi. Makin ukeue, makin kuat. Bèk takeubah keu aneuk cucoe peutaka. Nyang jeulaih-jeulaih. Nyan nyang jeuet lôn jaweueb Teungku Nasrullah. Mudah-mudahan berkat oleh Allah. Beutôi, Abi. Mudah-mudahan, Abi, terkait dengan pertemuan ureueng droeneuh nyoe beugeukalon lé Muzakir Manaf sebagai panglima dan lé Malik Mahmud sebagai wali nanggroe dan oleh Zaini Abdullah, Doktor Zaini Abdullah, ureueng nyang terlibat langsung, dan juga Apa Karya. Ureueng nyan beumeusaboh kembali. Abi Lam Pisang menjadi saboh wadah untuk meusapat kembali ureueng nyoe dan geumeudamé. Bèk barokon talakèe damé deungon NKRI. Uroe nyoe droe teuh teucarôt-carôt. Habéh bica mandum. Apa Karya ka bica, Doktor Zaini ka bica, Malik Mahmud ka bica. Nyoe tapreh lom, bica lom, panglima-panglima mandum ka habéh bica. Kiban nyoe kamoe aneuk muda. Ka geupeu bica-bica. Jadi harapan jih bak droeneuh Abi sebagai ulama dan tokoh Gerakan Aceh Merdeka yang terlibat langsung, neupeusaboh kembali ureueng nyoe. Dan droeneuh, Syeki sebagai juru bicara GAM nyang na di Australia, nyang sampai detik nyoe, sampai uroe nyoe droeneuh mengibarkan semangat terhadap putra-putra bangsa Aceh, terhadap ureueng-ureueng generasi masa akan datang, sabe neusampaikan. Mungkin nyoe akan diingat sampai pajan pun peue nyang droeneuh sampaikan tentang Aceh, bahwa jih Aceh nyoe yang terbaik. Dan lôn lakèe bacut pendapat bak droeneuh terkait carôt marôtnya nyang na di dalam nanggroe Aceh saat nyoe dan pecah belah jih para-para tokoh GAM nyoe. Kiban saran droeneuh terkait ureueng nyang terlibat langsung dalam Gerakan Aceh Merdeka? Kamoe nyang muda hanya ingin saran dari ureueng droeneuh. Syeki neubi pendapat bacut dalam hal nyoe. Subhanallah, kru seumangat, di lôn kru seumangat keu aneuk bangsa nyang ka bergabung langsung lam siaran langsung nyoe. Nyoe ka meukeunong that Teungku Muhammad Nazar. Nazar, tuan? Ya, beutôi, Nazarullah. Nazarullah, Teungku Nazarullah, subhanallah, tokoh muda nyang lôn sering cit sang peunah meuturi, nyang sering tampil bak media-media cit nyoe, subhanallah, kiban cara ka neutamong droeneuh uroe nyoe, jroh, berarti nyoe na saboh hikmah. Dan pertanyaan-pertanyaan droe dan penyampaian-penyampaian droe, seubeutôi jih ka lheueh lôn sampaikan u mandum setiap video uroe nyoe. Dengan hadirnya Abi, geupeukuat lom oleh Abi. Jadi, subhanallah, nyoe arti jih saboh keujelasan. peue nyang lôn sampaikan seulama nyoe, tapi untuk pertanyaan di malam nyoe, teutap lôn jaweueb, tapi lôn kru seumangat ilée keu aneuk bansa nyang ka tamong. Kru seumangat keu droeneuh mandum, saleuem peumulia lôn, Teungku Muhammad Mahdi, Panglima Asahan, dan Haikal Aditya, Rial, Marsudin, Pak Din, Imam Putra. Jadi nyang laén lôn jamak, keutika nyang ka lewat-lewat hana seumpat lôn kamoe kalon, kamoe jamak mandum keu ureuëng droeneuh kru seumangat. Aneuk bansa lôn saleuem peumulia keu droeneuh mandum ban sigom donya hana keucuali, lintas barat, lintas timu, lintas teungoh dan seluruh dunia, di Australia, Kanada, Denmark, Jepang, Amerika, Sweden. Oke. Jadi, u mandum nyang droeneuh sampaikan nyan harapan geutanyoe mandum. Ternyata realita jih uroe nyoe, peue nyang ka dilakukan oleh nyang lôn peugah Malik Mahmud dan rakan-rakan, Muzakir Manaf rakan, nyoe hana dipikirkan lé untuk kepentingan bansa Aceh. Nyang na dipikir adalah kepentingan droe, kepentingan jabatan droe, dan kepentingan untuk peukaya kroni-kroni jih. Maka kemudian dasar nyan keuh lôn bersuara hana pri-pri. Kemudian setelah lôn berdiskusi ngon Abi, lé geubri nasihat-nasihat. Semoga uroe nyoe coba Teungku Syeki geupeugah lé Abi, coba buka solusi. Kiban cara u mandum aneuk bansa uroe nyoe beujeuet taduek bersama saboh rekonsiliasi rayeuk untuk tabicarakan tentang Aceh, semoga Aceh nyoe beutransparan. Meunyoe memang otonomi, ya peugah otonomi. Meunyoe peugah hanjeuet peuék bendera, ya peugah hanjeuet peuék bendera. Cuman bak Abi lôn peugah, lôn jaweueb bak Abi, "Abi, bék lé nak pertanyakan jeuet peuék hanjeuet peuék. Nyan jeulaih ka hanjeuet ék, karena ka tacok otonomi." Lôn peugah, cuman nyoe keuh nyang bermain-main seulama nyoe. Tapi keutika geutanyoe ka tapeusaboh droe, ka tapeukuat droe, ka tabicara deungon cara fokus dan serius, mungkin Indonesia akan dipertimbangkan persoalan-persoalan nyoe. Tapi nyang jeuet keu masalah uroe nyoe, awak nyoe hana dipike keu geutanyoe. Nyang na dipike keu droe, kroni droe, nyan nyang na dipike. Jadi dipike Aceh nyoe milék awaknyan tok. Jadi hana milék bansa Aceh meusigom Aceh. Sedangkan awai tamuprang panyang keureubeuen bansa tu meusigom 30 ribée leubeh, nyoe kon untuk kepentingan kelompok. Nyoe kepentingan bansa, nyoe kepentingan nyang leubeh rayeuk, yaitu merdeka harga mati. Kon otonomi. Tapi keutika ureuëng nyoe ka teujadi otonomi, bék meuhiem lah. Bék meusom-som haba lah. Peugah lagée jeulaih, nyan peundapat lôn nyang kreueh sabe lôn lakukan, Teungku Nasrullah. Ha, jadi karena nyoe gurée tu Abi, mungkin cara geupeunyampaikan, ya, walaupun nyang ka sangat jelas, tapi mantong cit sebahagian tu akan dianggap hana jelas. Ha, tapi dalam hal nyoe, semoga untuk bansa Aceh nyoe ka jelas. Peureulée na saboh duek pakat rayeuk, rekonsiliasi rayeuk untuk menyatakan sikap bahwa Aceh uroe nyoe memang hana lé untuk tuntut merdeka. Berarti turunan-turunan nyan ka hana lé. Khusus jih bendera nyan hana lé. Sampaikan. Atau sampaikan meunyoe mantong na, berarti tinggalkan otonomi. Lanjutkan perjuangan Aceh Merdeka. Lôn anggap nyan hai jeuet Teungku Nasrullah. Betul. Hai jeuet nyan. Betul, tapi betul. Nyan mandum tameudoa bak Allah, beuna jalan keluar. Menurut pikiran lôn lagée nyan. Tapi menurut lôn deungoe penyampaian dari droeneuh, Syeki, Syeki sebagai selaku juru bicara GAM independen, berarti ureuëng nyoe ka geutipée bansa Aceh. Geupeugah hana geuteujeut ngaku bahwa jih tanda tangan peue nyang tanda tangan nyan dan peue nyang na geumaksud dalam perdamaian nyan, peue asoe dari perdamaian nyan. Hana geusampaikan, seulama nyoe geupeungeut mandum bansa Aceh geupeugah bahwa jih tanyoe tareubot keumeurdekaan meulalui perdamaian nyan. Berarti nyan dalam hal nyan ureuëng nyan tidak geujalankan terkait butir-butir mandum nyang disampaikan. Nyang paham jih bahwasanya ureuëng nyoe mandum pike keu pruet droe, hana geuseumiké keuneuk droe. Ha, lôn pahami terkait dengan hal nyan, namun lôn ingin saran dari droeneuh kepada generasi bangsa yang akan datang dan aneuk muda-aneuk muda yang akan datang, peue yang harus dilakukan, dan lôn kalon di tempat Abi Lam Pisang pun sering geulakukan na zikir, zikir fi sabilillah, zikir geumeudoa keu bangsa, peue nyang teujadi keupada bangsa nyoe? Peue mantong na Indonesia nyoe, peue mantong na Aceh nyan, ataupun Aceh nyan ka teubalek na nanti. Insya Allah, tameudoa beujroh sabe nanggroe tanyoe. Doa nyang göt sabe geumeudoa lé ulama-ulama geutanyoe. Tanyoe pengen ulama Aceh beumeusaboh, mandum tokoh Gerakan Aceh Merdeka meusaboh keumbali, dan talakée peue nyang tameuheuet untuk nanggroe Aceh nyan. Saran droeneuh kepada kaum muda masa akan datang dan generasi-generasi untuk peue nyang harus dilakukan terhadap Aceh nyan. Saran dari droeneuh bacut. Nyoe taseurah bak Abi mantong bak gurée tanyoe. Lôn ka le that lôn peugah haba. Untuk roh salah lôn peugah lom tu. Jadi lôn kira mandum lam audio, dalam video, dalam siaran langsung lôn sangat tegas, sangat jelas bahwa mandum aneuk bangsa uroe nyoe bansigom donya harus meusaboh droe dan harus cok alih persoalan Aceh nyoe bak tangon, bak jaroe bangsa Aceh. Hanjeuet lé taseurahkan bak Malik, hanjeuet taseurahkan di Muzakir Manaf, hanjeuet lé taseurahkan. Harus taambil alih bak bangsa Aceh. Namun lagée nyan lôn seurah bak Abi. Kamoe seumangat that mendengar sebagai bangsa muda. Bak Abi, lôn seurahkan Abi neubri pencerahan-pencerahan bacut, lôn ka habéh bahan Abi lôn sampaikan. Lôn sampaikan di droeneuh Abi. Ya, terkait dengan sering dilakukan zikir di tempat Abi, zikir fi sabilillah. Nyoe peue nyang ka terjadi keu bangsa nyoe? Peue kheueh carot marot nyoe nyang terjadi nyoe harus tameudoa sama-sama dan taajak kembali masyarakat Aceh untuk meuzikir kembali bak tempat Lam Pisang lagée masa jameun, masa Taliban jameun. Maksud ulôn tuan ingin bacut saran dari Abi dan nasihat terakhir terkait dengan seringnya melakukan zikir tempat Abi. Jadi, meunoe Teungku Muhammad Nazarullah. Dan bagi barang sikasoe nyang deungoe haba ulôn. Nyang peutama, nyang muphom that nyoe keu ureuëng tuha-tuha, nyang tuoh buet nyoe na kheueh ureuëng nyang tuoh-tuoh. Nibak ureuëng-ureuëng nyang gulam buet nyan, nyan kheueh nyang tuoh. Meudalam hal nyan, lôn bri cit pencerahan meukacut. Malahan ulôn sabe lôn meudoa deungon tarikatul jihad fi sabilillah, mangat ureuëng Aceh nyoe beumeusaho lom, beukompak, beuaman, beudamai, Amin. Beujaya. Amin. Amin, amin. Sebenarnya hana peureulée lé dalam takue. Duek ju pakat. Amin, insyaallah. Hana nyang leubeh kuat. Tambah lagée abang peugah, nyang kuat huköm, nyang tumpang doa. Apa nyang tatakot lom? Duek ju pakat, peugah jeulaih. Mangat seuleusoe bandum peukara. Tadi nyoe ka 16 thon tapreh. Beutôi, Abi, 16 thon. Karena maté ureuëng teuka lamé ri. Kiamat. Jadi oleh karena nyan, nah, duek ju pakat. Undang Abi Lam Pisang sidroe. Nyang meunan. Ui, jroh that Abi nyan. Mangat bagaih seuleusoe bandum peukara. Nah, ban. Sabab nanggroe, nanggroe droe teuh. Jadi, ureuëng-ureuëng droe, peumimpin-peumimpin droe teuh. Mandum. Beutôi, Abi. Hana nyang tatakot. Nyan ban. Masa tatakot keu ureuëng droe? Nyan masalah jih. Nyan meunan. Tapeujuang untuk droe. Beutôi, Abi. Untuk tajaga keudamaian droe. Pakon nyang tatakot? Beutôi. Nyan ka tatakot keu bayang itu. Nyan masalah jih. Huköm ka na. Doa ka jitumpang huköm. Subhanallah. Jadi hana nyang tatakot. Luar biasa, luar biasa. Nyan masalah jih. Duek aja. Wali-wali droe teuh. Tumpeur droe teuh. Nyang meunan. Taré keudroe. Nyang meunan. Tameujeuet-jeuet. Tameujroh-jroh. Tameubantô-bantô. Nyang meunan. Nyan barô aman damai. Amin, insyaallah, Abi. Jroh that, Abi. Seperti dahulu kala. Meunan ku Nazarullah, mudah-mudahan beureukat keu droeneuh Nabi Allah. Jroh, insyaallah, Abi. Terima kasih that, Abi. Terima kasih that. Na ureuëng tanyong Panglima Asahan, meunyoe peureulée neutamong, neuteugon ilée. Kiban cara kamoe teurimong droeneuh hana neutamong. Kamoe galak neutamong nyang berbeda-beda hana meudalée. Jadi, meunyoe memang Panglima Asahan ingin bergabung, neuteugon pertemanan ilée, lagée Teungku Nasrullah tamong. Jadi jeuet lôn teurimong. Jadi bék dilée neupeugah nyang hana kamoe peubuet. Kamoe kon hana meuteurimong droeneuh. Hana neutamong, kiban cara lôn teurimong. Beuh, ka jeuet lagée nyan Panglima Asahan, saleuem peumulia keu droeneuh. Seumoga geutanyoe nyoe beuna saboh peumikiran-peumikiran, peugah haba meunan crah, meunan beukah. Peugah lagée na, bék meusom-som, bék meungiem-ngiem lé. Nyoe keuh nyang lôn sampaikan seulama nyoe. Jadi, seumoga aneuëk bansa nyoe jeuet geucok tindakan keudroe berdasarkan pikiran bansa. Karena bansa Aceh ka lôn peugah saboh nyoe, milék Aceh nyoe kon ata keulompok, ata bansa Aceh. Ketika keulompok-keulompok nyoe hana ék geuselesaikan peusoalan Aceh, selesaikan bak aneuëk bansa. Serahkan bak aneuëk bansa, serahkan bak ulama. Apalagi ulama-ulama nyang na seulama nyoe jeuet keu panglima-panglima GAM, panglima mujahidin nyang brat that lôn turi lagée Abi umpama jih. Lôn kadang na teungku-teungku laén, kadang-kadang na nyang lôn turi, na nyang hana lôn turi. Mungken Abi leubeh geuturi, geumeusaboh keumbali. Kon hana siap tateurimong, dong siap tateurimong. Tapi harus na saboh keupastian, harus na saboh keujelasan. Bék meuhim-him lé. Nyan nyang lôn maksud, Panglima Asahan. Jadi meunyoe droeneuh peureulée tamong, kamoe preh. Nyoe hana treb, tinggai 15 menit teuk. Droe lôn kirém saleuem ilée Teungku Nazarullah, kru seumangat Agus Nat. Walaupun hana lôn baca ateueh tulisan-tulisan droeneuh, aci lôn baca peue Teungku Agus Nat peugah. Ya, nyang ka lôn pahami peue tulisan droe. Aceh kon damai tapi menyerah. Nyang ka lôn sampaikan seulama nyoe, namun geutanyoe uroe nyoe harôh dipeutrang oleh ureuëng cok damé. Bék dimeuhim nyoe dijaweueb nyang laén. Jadi meunan, jroh Panglima Asahan, teurimong geunaséh keu droeneuh, saleuem peumulia lôn, kru seumangat keu jajaran droeneuh mandum, hana keucuali. Dan kemudian Hamzah, nyoe nyang ka lewat bagah-bagah lôn lakée meuáh. Geutanyoe nyoe rilek, tapi karena Abi nyoe berkunjung silaturahmi bak ulôn tuan, karena memang sangat meusén peugah untuk jak duek-duek jak peugah haba. Di kamoe ka lheueh meudiskusi sigohlom lôn peugöt siaran langsung nyoe, kamoe ka lheueh diskusi le that geubri ileumé lé Abi dan le that geubri nasihat-nasihat keu ulôn tuan. Mungkin dalam setiap haba lôn na nyang peureulée lôn perbaiki, na nyang peureulée lôn tamah. Nyan ka geunasihat lé Abi. Tapi pada prinsip Abi geusampaikan bak lôn, lanjutkan Teungku Syeki. Peue nyang droeneuh peubuet, insya Allah berguna untuk kepentingan bangsa. Nyan kheueh nyang lôn cok saboh peunutoh isma' dan irsyad dari Abi lôn anggap. Artinya, memang subhanallah, lôn sabe lôn peugah, lôn han akan lôn piôh. Karena meunyoe maté bak ujong parang atau ujong peudeueng han akan maté bak ujong aneuëk beudé lôn peugah. Jadi memang nyan mandum na bak Allah. Nyang penting até tapeubuet nyoe lillahi ta'ala, karena Allah, kon untuk kepentingan tanyoe, kepentingan bangsa, kepentingan maruah. Nyoe keuh nyang lôn lakukan seulama nyoe. Oh, masalah dikheun keu lôn, dikheun keu, hana masalah bagi lôn. Malah awai lôn peumeuáh keu ureuëng kheun-kheun keu lôn. Tapi nyang bék dikheun, nyang bék dipeujatoh adalah maruah perjuangan. Nyan han lôn teurimong. Nyan secara pribadi maupun secara bangsa. Lôn pike lagée nyan Teungku Nasrullah, kru seumangat. Nyoe pakon peugah neubeuet video lôn. Kiban lôn beuet hana itamong bak lôn. Panglima Asahan, hana itamong bak lôn. Jroh, Saprijal, hana itamong maka jih hanjeuet lôn beuet. Lôn lakée meuáh Panglima Asahan. Meunyoe itamong meukeutap lôn beuet. Ilôn hana rhui bulée ngon sidroe mantong. Karena lôn peugah ateueh keupeuntingan bangsa. Kon lôn peugah ateueh keupeuntingan pruet droe lôn. Meunyoe ateueh keupeuntingan pribadi lôn, meunyoe na panglima-panglima nyang telepon, rhui bulée lôn. Nyoe karena lôn peugah ateueh keupeuntingan bangsa, hana rhui bulée ngon si padé hana rhui bulée. Tetap kulanjutkan, tetap kuteruskan. Nyoe harus lôn teruskan. Walaupun nyoe buet ureuëng-ureuëng nyang beurani lakukan sama nyoe, tapi ureuëng beurani le nyang ka seungab. Bah lôn dianggap nyang hana beurani, tapi lôn cok peran nyang beurani nyoe. Kira-kira lagée nyan nyang jeuet lôn lakukan. Jroh Teungku Nasrullah dan teungku-teungku laén nyang telepon lôn nyoe, berarti na nyang hana itamong kon hana lôn cok beuh. Jadi teruskan Teungku Nasrullah, teungoh na Abi tanyong, karena siat teuk kamoe tôp. Kamoe tôp siat teuk. Gét, dalam hal nyoe, Abi, kamoe sebagai aneuëk-aneuëk muda Aceh, memang selama nyoe meukalon Abi nyang ka treb berjalan dalam perjuangan, dan nyang pernah padum-padum geu Abi ikut terlibat mencalonkan droe dan bahkan ikut dalam setiap pemilihan gubernur, bahwa sajih peue maksud dan tujuan Abi untuk hal nyan mandum, dan Abi saat nyoe le nyang ka dikalon oleh masyarakat Aceh, ka neupeudong saboh partai nyang nan jih Partai Gab That. Peue maksud dan tujuan Abi? Kan hana muphom ureuëng nyoe, harus Abi jelaskan bacut. Ya, terkait dengan dengan Partai Gaptat. Terkait dengan Partai Gaptat, jeuet Abi jelaskan bacut. Karena ureuëng mandum saat nyoe menilai bahwa saji Abi nyoe ka geutamong peugöt partai, Abi nyang ka jeuet keu sarong jaroe Indonesia. Peue keuh Malik Mahmud kon sarong jaroe Indonesia? Pakon meunyoe keu Abi dikheun nyan? Tolong Abi jelaskan bacut tentang sarong jaroe Indonesia yang dipeugah Partai Gaptat. Peue keuh Malik Mahmud kon sarong jaroe Indonesia? Keu meunan ibarat jih. Jadi bunoe Teungku Muhammad Nazarullah. Jadi AM melahirkan GAM. Ya. GAM lheueh teken Helsinki, MoU Helsinki, hana gét trang. Perdamaian, maka lahirlah Gaptat. Karena ka geuteken nyang ban, bék mubazir. Maka tapeugötlah saboh geurakan nyang laén nyang jiteurimong lé bandum pihak. Apabila Malik Mahmud geupeugöt PA, geutanyoe tapeugöt Gaptat. Jadi PA nyan meuasai daripada KPA nyang meuasai nibak barisan tentera. Adapun Gaptat meuasai daripada barisan sipil perjuangan nyoe ban. Jadi dalam tamé perjuangan na dua boh sayap, anti ketika Helsinki pun beuna dua boh sayap. Nyan ban. Nah, ka jeuet PA teutap lagée sot, hana balek-balek. Gaptat teutap lagée sot, hana balek-balek. Nah, karena nyan dua boh seulungkai. Nyan ban. Nyang saling bahu-membahu, yoh gohlom geuteken. Ka lheueh teken lagée nyan cit. Udeb. Nyan ban nyan, bah nyan hana tacerita lé sabab buet ka lheueh teken. Tapi nyang bahasa bunoe, untuk bék simpang siur rakyat Aceh tentang masalah kiban peunduduek-peunduduek dalam UU PA, dalam MoU Helsinki. Nyan, Göt Abi, nyoe Panglima Asahan brat that geulakée untuk peugah haba. Peue keuh na geutamong lôn hana lôn teupeue. Meunyoe lôn kirém lumbôi telepon lôn Panglima Asahan, eunteuk lheueh acara nyoe. Meunyoe jeuet neutamong lewat siaran langsung. Peue keuh harôh, hanjeuet tamong lhée droe, peue dua-dua droe lôn hana muphom. Kemungkinan nyoe mungkin terbatas tamong. Nyoe na Teungku Nasrullah. Jadi, ya, mungkin Teungku Nasrullah jeuet neuteubiet droe siat, bah geutamong Teungku Asahan, Panglima Asahan. Untuk meutuka-tuka. Untuk meutuka-tuka, semoga beujeulaih peue nyang peureulée keuneuk peugah. Jroh, bék eunteuk kira lôn hana lôn teurimong. Ya, jroh. Jadi silakan tamong Teungku Panglima Asahan, mungkin hanjeuet tamong lhée droe. Cit tamong. Gét, gét. Ulôn tuan lakée izin dan teurimong geunaséh kepada Abi Lam Pisang dan kepada Syeki GAM, juru bicara GAM independen nyang ka lheueh neubi saran dan sikrek dua krek patah terkait masa akan datang Aceh. Lôn tuan, lôn lakée izin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, nyoe tapéh Teungku. Ya, gét. Assalamualaikum. Panglima Asahan. Jroh Teungku, teurimong geunaséh beuh. Kru seumangat. Le that payah ureuëng tamong, sidroe-droe jeuet cok. Nyan hana goe Panglima Asahan. Kiban cara neucok, nyang laén dum tamong. Peureulée lôn cok Panglima Asahan pat. Panglima Asahan hana, kiban cara lôn cok Teungku. Hana, nyang laén, Walidin Aulia, lôn cok nyang Teungku Walidin lé. Nyoe bacut sapo beuh? Panglima Asahan hana, kiban cara lôn cok. Panglima Asahan hana, kiban cara lôn cok. Aci tamong Panglima Asahan, lôn cok. Nyoe ngon soe? Lôn teubiet, Syekh. Kadang teungoh neupeugah haba ngon Teungku Panglima Asahan kadang. Nyang keuh hana geutamong-tamong, aci teubiet droeneuh ilée, bah lôn cok Panglima Asahan ilée. Cit peue keuneuk meusin keuneuk peugah haba kadang. Oh, gét, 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 gét. Gét, Syekh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyang ka lôn cok Panglima Asahan. Oh, subhanallah, jroh. Tamong gu Panglima Asahan, kiban? Nyang pakon ka maté nyan ko? Nyang ada droen ka maté, ci peudeuh gambar. Tamong gu Panglima Asahan, kiban? Pakon ka maté nyan ko? Nyan maté ni. Pele lôn ulang kembali, lôn ulang kembali beuh. Cok-cok ju. Bèk minyak ni, minyak ni beuh, nyang nyoe ju. Cicok ju. Peugah haba ju man, peugah haba lôn hana leumah gamba, leumah gamba lôn hana leumah. Hana di bureueng. Peugah haba ju man, peugah haba lôn hana leumah gamba. Ban, tentang kemerdekaan. Ka. Nyoe meuneuk tanyong nyang ka meudeungoe bunoe dari droeneuh peugah teuntang keumeurdekaan Aceh dan teuntang LSM Aneuk Muda Aceh. Ka. Neupeugah bunoe Aceh ka jiteurimong otonomi khusus, Aceh ka damé. Toh nyang ka neupeulajari droeneuh teuntang damé nyan? Soe nyang peudamé Aceh? Ya, oke. Nyoe ka leumah. Ha, kiban? Nyan enam sampai u. Ka? Salam peumulia keu gurèe nyang na likot. Dan lôn lanjut laju. Nyoe kon masalah partai, masalah neupeudong Aceh merdeka. Uroe nyoe peugah hana neupeubuet Aceh merdeka, hana mada peugah haba bak lhèe. Lôn kutamong langgam thôn 2000, meukeuba maté ureueng. Tapi uroe nyoe tateumé rasa damé, dan damé nyoe kon heuet geutanyoe. Gurèe nyang na likot, gurèe nyang leubeh muphom. Nyoe heuet droe keu Allah Taala. Uroe nyoe watèe ka damé ka jeuet tapeubuet nyang jroh nyang hana lé keureubeuen bansa Aceh. Ya. Kon uroe nyoe untuk nyang pupok-pupok bansa Aceh. Hana saléng meunyalah-meunyalah inan. Bèk jak peugah wali nyoe hana geuteupeue masalah damé. Meunyoe wali hana geuteupeue masalah damé, wali hana geuwoe Aceh, hana geumeurumpok ngon Jusuf Kalla. Wali nyan kon ureueng bangai. Wali ureueng carông, hana jawai wali inan. Bèk peugah GAM nyoe hana beutôi, pulen hana beutôi. Uroe nyoe meunyoe ureueng droeneuh neupeubuet peujuangan Aceh, nyoe kan? Lôn salah sidroe mantong GAM, harôh neumeugot ngon GAM. Karena nyang peujak buet nyoe GAM. Uroe nyoe droeneuh watèe masa konflik, pat droeneuh? Na droeneuh Aceh? Peugah haba lé droeneuh, tu kiban jalan jauh punya hana peugah haba droeneuh. Damé nyoe kon keuheundak geutanyoe, keuheundak geutanyoe merdeka. Tapi nyoe ka keuheundak di Allah Taala. Gurèe na likot nyoe gurèe nyang leubeh muphom. Uroe nyoe, pat uroe nyoe bansa Aceh uroe nyoe nyang ka damé lagèe nyoe, nyang na nyang tuntut merdeka? Soe bunoe nyang LSM? Peue na ipeugah uroe nyoe LSM untuk ituntut lam lagèe na lam buku MoU Helsinki? Ka hana meucéh GAM nyang tuntut nyan. Ka. Tapi cit kalian mahasiswa thôn 9998 kiban watèe jigrak mahasiswa awai. Tapi ci mahasiswa inoe. Ureueng nyang mahasiswa, ureueng Aceh peugah haba di Jakarta duek, di luwa nanggroe, nyang na pike keunoe dalam Aceh soe? Jroh, jroh. Sampaikan laju, hana masalah. Pendapat droe hana salah. Tanyoe. Inoe nyang pike keunoe meunyoe memang neupeubuet lom masalah Aceh merdeka, ci meusaboh mandum bansa Aceh nyang na i luwa, mandum woe keunoe Aceh inoe peukabuet. Ka i luwa nanggroe ta-ôk haba. Wali almarhum kiban geupeugah. Maka jih ileumèe wali beuna. Meunyoe uroe nyoe cara, meuseuji cara untuk taneuk peuadu domba bansa Aceh, kon cara lagèe meunan. Meunyoe uroe nyoe meuseuji, uroe nyoe partai, hanjeuet meupartai, daripada partai gob jeuet. Itamong teupeu PDIP keunoe madu Aceh. Sicoe contoh uroe nyoe, seulama damé Aceh. Peue maken göt Aceh, peue maken hana göt. Rot segi agama. Sikalon rot segi agama kiban di Aceh. Kon meusé rot segi agama, meunyoe ban eu droeneuh, peue meutamah göt, peue meutamah hanco. Untuk lôn jaweueb mandum, neutanyong ilée peue nyang peureulée neudiskusi ngon lôn. Jadi beumeuarah. Jeuet lôn jaweueb, beutôi jaweueb lé droeneuh. Oke. Nyang kukalon siat nyoe uroe nyoe bak media sosial, droeneuh uroe nyoe nakeuh neuneuk peusaboh bansa Aceh neupeugah untuk neucok keumeurdekaan daripada Aceh. Nyoe, uroe nyoe bansa Aceh memang meusaboh. Hana cre-bre bansa Aceh. Karena uroe nyoe nanggroe damé, hana jeuet tamuprang, karena nanggroe ka damé. Tapi meunyoe uroe nyoe singoh mantong beureutoh prang, singoh leubeh lôn nibak GAM ureuëng seutôt untuk jak muprang. Contoh, masa thon DI TI padub droe ureuëng jak lam uteuen. Thon 90 padub droe masa ureuëng jak lam uteuen. Beureutoh GAM baroesa padub ribée droe jak lam uteuen. Beureutoh lom kali nyoe padub reutôh ribée droe jak lam uteuen. Jadi meunyoe cara tapeugah bak FB sabe-sabe bak media sosial, mupepek-mupepek nyang na sabe-sabe droe rakan bansa Aceh mupok. Contoh baroesa, neubeudôh droeneuh neujak u Banda Aceh neuhôi masa. Tapi peue nyang teujadi uroe nyoe? Meupeucah beulah. Meunyoe uroe nyoe memang neupeusaboh bansa Aceh, uroe nyoe ulama Aceh akan geumeuduek sabe ulama untuk geuhôi para nyoe ulama nyang meutupat masalah buet nyoe. Bék apa pacam geunteut dak meutupat, hase. Beudôh ulama uroe nyoe. Peue tageuiem ulama uroe nyoe. Ka jeuet, ka lôn pahami, ka lôn teupeue peue nyang droe ingin teupeue bak lôn, peue nyang membuat lôn jeuet lôn geurak lagée nyoe. Mungkin pertanyaan-pertanyaan droe, sepat droe watée kamoe muprang, nyan adalah pernyataan-pernyataan nyang sabe ka lôn bantah. Nyan kon persoalan untuk peusaboh bansa, untuk peucah bansa nyang saboh ilée. Nyang keudua, perjuangan Aceh Merdeka nyoe kon tok ureuëng-ureuëng mat beudé nyang saboh ilée. Ureuëng Aceh Merdeka nyoe na aktivis, na ureuëng luwa, na ureuëng dalam. Rak si Malik nyan pun nyan ureuëng kon ureuëng mat beudé. Nyan ureuëng dalam diplomasi. Jadi, cara droeneuh berdiskusi, até neusampaikan saboh sisi, meunurot pikiran droeneuh ka beutôi. Beugiloh hana lôn bantah, tapi lôn pegang persoalan Aceh sesungguh jih. Tapi setelah 16 thon, berarti persoalan Aceh nyoe hana lé menuntut merdeka. Nyan realita nyang terjadi, Pang Asahan. Berarti nyoe ka dalam otonomi. Peue bukti dalam otonomi? Seorang panglima GAM nyang gagah ka jeuet keu panglima pramuka, yaitu ka meulilet beret merah putih. Nyan arti jih jelas-jelas nyan berarti geutanyoe hana lé menuntut merdeka. Arti jih meunyoe ka otonomi, nyan banmandum sentral huköm na bak Indonesia, kon lé bak Aceh. Peue nyang ipeugöt di Indonesia, hak ipeugöt u Aceh. Jadi meunyoe keutika ipeugah bendera hanjeuet peuék, berarti nyan adalah ka ipakai huköm nasional, kon lé huköm damé. Arti jih ka otonomi. Jadi keutika nyoe hana teujadi, seuharôh jih dari tahun pertama, tahun kedua, tahun ketiga, meunyoe Indonesia ka ipeungeut geutanyoe, ti mandum sambung-sambung jaroe Indonesia nyoe kembali kepada kekuatan GAM. Karena nyang damé nyoe GAM, kon partai. Damé nyoe kon KPA, GAM. Jadi nyoe nyang harôh peureulée tasampaikan. Keutika nyoe ditem berdiri ateueh nama independen, GAM lagée sesuai amanah wali, ilôn hana mungken lôn na peugah-peugah sapeue lé. Karena nyang cok hak untuk nyang berbicara nyoe adalah peutinggi-peutinggi. Ha, jadi uroe nyoe nak tanyong pat lôn watée droeneuh nyoe muprang. Nyoe hana mungken lôn nak jaweueb pat lôn. Karena uroe nyoe nyang terjadi adalah perdamaian nyoe hana lé lagée ideologi Aceh Merdeka. Nyoe nyang lôn sampaikan tadi. Jadi keutika ka lagée nyoe terjadi, seuharôh jih beutransparan. Peue langkah harôh tatempuh? Bék sampai ka sampai 16 thon peugah lé bendera tasot. Sementara takeuneuk peuék bendera hanjeuet peuék. Lheueh nyan wali nanggroe nyang dalam. Ka, lôn kong bacut. Inoe droeneuh gerak buet teuntang masalah peue? Peue masalah Aceh Merdeka, peue masalah peue? Ci jaweueb. Masalah peue droeneuh gerak nyoe? Di lôn, ilôn ingin beuna saboh keujelasan, beuna saboh keupastian. Keutika memang MoU Helsinki nyoe hana lagée harapan, hana lagée harapan dan hana lagée tujuan. Nyoe bék lé neulok masalah MoU Helsinki. Bék lé neulok masalah MoU Helsinki. Masalah Helsinki cok boh luwa keudeh laju masalah MoU Helsinki. Nyoe nyang neugerak nyoe. Nyan setuju. Masalah neutuntut. Setuju. Masalah neutuntut Aceh Merdeka ataupun nyang neugerak nyoe keutika ka neusepakati dilée, ka neusepakati lé MoU Helsinki nyoe adalah tatiek lam krueng tarhom lam laôt raya, maka takeumbalikan bak rakyat, takeumbalikan bak ulama. Eunteuk kon lôn nyang cok sikap, ulama dan rakyat, NA ngon TNA inong cok sikap. Deungoe, kiban cara saboh nyan judul jih hana mupeue. Droeneuh judul jih hana mupeue. Uroe nyoe droeneuh nyang peugah live sabe dan neupeutrön masa Banda Aceh, nyoe judul jih peue uroe nyoe. Aji peugah aji bak yah droe, peue masalah Aceh merdeka atau masalah peue? Peugah aji bak yah, hana bak yah. Peue masalah? Ka lheueh lôn jaweueb lagoe, lôn yue peutrang. Ka lheueh lôn jaweueb lagoe, lôn yue peutrang permasalahan. Bèk lah masalah nyan. Hana peue yo lôn. Hana yo. Kan, ya, nyang droeneuh peugah nyoe, nyang droeneuh peubuet nyoe, neuneuk peutrön masa. Nyoe masalah MoU tôp buku. Ka hana teurimong lé 16 thôn ka abéh ju kira juan. Nyoe pun teuseunambong nyoe perjuangan Aceh merdeka, bèk lé tagabong ngon NKRI, cit jaweueb. Peue harapan Aceh nyoe keudroe bagi droe? Jadi, lôn ka lheueh lôn peugah, syedara lôn, bansa lôn, keutika mantong sangkot paut ngon Malik dan Muzakir Manaf hana icok sikap, maka bansa Aceh hana tatu'oh cok sikap. Hana tatu'oh cok sikap, harus kembali kepada bangsa. Kiban cara teucok sikap awaknyan jipeukong laju keukuatan inan? Droeneuh bansa Aceh. Lôn bansa Aceh. Ureueng nyang peugah haba keu media. Bèk meucikot lé keu masalah MoU. Aceh ka ipeungeut. Ureueng nyoe peue ureueng tujuan. Droeneuh peutrön masa, ubat nyang tuntut. Pun nak tuntut pupok ureueng ataupun pun tuntut Aceh merdeka. Lagi mangat kutem gabong ngon droeneuh. Peue nak tuntut nyoe. Lôn lam parlemen kuduek, lôn DPRK. Ka, hana yo lôn peugah haba, pun tatuntut merdeka, pun tatuntut ureueng pisah ngon RI, Aceh merdeka, pun neupupok sabe-sabe geudong-geudong, neupanco saboh masa-masa sama Aceh tu. Jaweueb nyang beutôi jih hana peue, meunyoe neutuntut Aceh merdeka, ilôn kon lôn jak peuhanco sesama Aceh. Di lôn peureulèe na keujelasan, peureulèe na keupastian. Keutika ka na pastian, ka na peungawa peusoalan Aceh lagèe nyan rupa, maka bansa Aceh cok sikap, ulama cok sikap. Jadi kon jak cok sikap bak lôn, lôn hana mungken lôn cok sikap lôn sidroe. Kiban lôn cok sikap lôn sidroe? Aceh nyoe peue ata lôn? Cok sikap oleh bangsa lah, peue ikheun bangsa. Nyan kon lôn peugah lôn lakèe keujelasan, lôn lakèe keupastian. Kon lôn cok sikap, lôn cok keupastian. Oke, deungoe, keujelasan nyoe lôn peugah, keujelasan lôn GAM, lôn Panglima GAM, keujelasan, keupastian hana lé, kiban. Na pakat tuntut Aceh merdeka ukeue? Nyan beureh. Na pakat? Kon na pakat? Meunyoe na pakat, soe diplomasi luwa untuk Aceh merdeka dari 2022 ke 2020 sekian? Soe diplomasi luwa? Keu peubuet lam Aceh. Soe diplomasi luwa? Bèk peugah mantong. Neudeungoe ilèe, Bang Asahan, neudeungoe ilèe. Ilôn nyang droeneuh paham ka lôn teupeue. Di uroe nyoe, uroe nyoe watèe takeuneuk beugerak, Pang Asahan sidroe jak beugerak, keumudian uroe nyoe nyang cok peusoalan masalah Aceh kon Pang Asahan, Pang Asahan nyan kon Panglima Komando Rayeuk, Panglima Komando na Muzakir Manaf, peutinggi GAM na Malik Mahmud. Nak cok droeneuh, kiban jeuet neugerakkan oleh droeneuh, atau lôn cok ilôn kiban jeuet lôn gerakkan. Keumudian awaknyan nyang tanggung jaweueb. Na deungoe lé awak cok damé, na peugah hana beutôi lé. Nyang hana nyan awak nyan koh buku, hana urusan lé. Nyoe tapeubuet nyoe barô nyoe, kiban. Tapeubuet nyoe barô nyoe. Nyang ka damé hana hasi lé ju. Bab ingat nyoe tapeubuet nyoe barô nyoe. Kiban. Nyoe hana meucikot lé pat tamita beudé nyoe jih. Kiban cara tapeugah babah inoe peulaksanaan mantong awaknyan kong di lapangan. Hana kong, lôn ureueng di lapangan. Hai, oh, nyan mantong kong di lapangan kiban cara keuneuk beugerak. Meunyoe memang ka seupakat beugerak, nyoe kon keuseupakat bak lôn keuneuk peugah. Payah taduek rapat pakat lé seucara menyeluruh. Pane jeuet antara droe ngon lôn kuat jaweueb, ya, jalankan. Sedangkan gerakan lôn ka lheueh lôn sampaikan. Awak nyoe bunoe awak nyang damé nyan kai menyerah, pengkhianat neupeugah, kai menyerah awak nyoe. Ureueng awak nyan kai menyerah, bah meunan keudeh, ramé that bansa Aceh mantong-mantong tem. Ramé that bansa Aceh mantong tem, pun na uji kali nyoe tagerak lom. Neutem droeneuh. Maka hana siap man? Siap saja. Ketika memang nyoe ka kesepakatan bersama, kan ka lôn peugah, bèk nak tanyong bak lôn sidroe. Ya, jadi uroe nyoe nyang peureulèe lôn kon lagèe jeuet lôn, lagèe mampu lôn. Kan peugah lôn pat lôn watèe muprang. Lôn kon panglima. Nyang meugerakkan nyoe na keuh dua boh keukuatan, na dalam, na luwa. Singoh ketika sistem luwa dan dalam ka meusaboh, geutanyoe tinggal tajalankan bersama. Nyoe kutanyong ilôn nyang fatal mantong. Karena nyoe iron watèe meunoe 15 minit peugah. Ka. Nyoe kutanyong ilôn. Tujuan droeneuh, tujuan droeneuh peue keuh memang nak pupok sesama ureueng Aceh ataupun taneuk peubuet tasambong Aceh Merdeka ukeue? Peue nyang peubuet nyoe? Peue tasambong Aceh Merdeka ukeue, peue nyang tujuan droeneuh? Lôn hana tujuan untuk jak pupok aneuk bansa. Nyan mat, lôn hana tujuan jak pupok aneuk bansa. Di lôn tujuan, di lôn tujuan untuk lôn peujeulaih persoalan Aceh nyang sementara seulama nyoe hana jeulaih. Alhamdulillah, ketika 2021 dan 2022 ka jeulaih, nyoe tinggai tapike lom. Kiban nyang gèt, pane jeuet antara droe ngon lôn nyang pike hal lagèe nyan. Kon na peutinggi, na peumpirayeuk singoh. Kiban taneuk nyan. Ka lheueh kupeugah, droeneuh uroe nyoe juru bicara. Ka, droeneuh nyang gerak masa, ilôn keuneuk teupeue uroe nyoe dan gerak masa nyoe untuk peue, peue untuk Aceh Merdeka, peue kon peue. Meunyoe untuk Aceh Merdeka, ilôn kutem ikot. Ira hana jaweueb peue keuh nyoe untuk Aceh Merdeka atau untuk peue nyang droeneuh peubuet nyoe. Nyan Aceh Merdeka, kiban cara droeneuh peujuang lom. Ilôn ka lheueh lôn jaweueb, tapi até lôn jaweueb, neutanyong mata tasot. Jadi, lôn ka lheueh lôn jaweueb. Di lôn hanya sebatas lôn mita keujelasan dan keupastian. Nyan buet lôn. Lôn hana lôn jak pupok aneuk bansa. Lôn buet lôn adalah lôn lakèe keupastian. Meunyoe keupastian. Ceki. Aceh dari 1976 ka na keupastian. Watèe geupeutetapkan di wali almarhum. Ka na keupastian. Cuma thôn 2000 ka gagal. Nyoe pun na keuh. Ijih tanyong atau ka jaweueb. Sambong lom masalah Aceh Merdeka, peue hana. Nyan mantong peureulèe peugah. Ya. Hah? Meunyoe meudoa, meunyoe meudoa lagèe bak dayah Abi Lam Pisang, ka, kon lé. Meunyoe taneuk meudoa, dari phôn uroe jéh masa konflik, di geutanyoe lheueh seumayang sabé takheun wa kulja. Uroe pastian. Nyang taneuk peubuet nyoe, nyoe peue taneuk seunambong Aceh nyoe keu merdeka, tapisahkan dari NKRI, ataupun peue. Nyan meunyoe nyan biar na teupeue, kiban cara neuh peujuang lom. Peue peujuang? Ya, ya, nyan keuh di lôn kon kujaweueb. Jadi, kujaweueb oleh lôn, lôn hanya punya kemampuan dan kebisaan tok di lôn, lôn lakèe saboh keujelasan. Neupeugah sidroe ka jeulaih. Ban ka jeulaih uroe nyoe, kiban pakat lah. Pane na pakat bak lôn sidroe ngon droe dua. Pane nyoe lagèe nyan cara bertanya. Nyan pakat, beuna lah saboh. Pakat peue? Hai, ilôn ka neupeugah tanyoe, keutika uroe nyoe ka jeulaih, berarti lôn ka selesai untuk menjalankan bahwa untuk menyelesaikan persoalan kepastian dan kejelasan. Tapi uroe nyoe hana lom sebahagian bansa jiteupeue bahwa kondisi Aceh uroe lagèe nyan. Ipeugah lé meujanji bendera, ipeugah lé meujanji nyoe, ipeugah lé meujanji nyoe, peureulèe watèe. Jadi keutika ka na keupastian, kiban nyang dikheun oleh bansa, pane na lôn kheun? Dikheun oleh bansa lah. Tok droeneuh man lôn peugah haba teuma. Ka. Uroe nyoe hana peureulèe lé keupastian. 17 thôn, 16 thôn ka damé Aceh. Hana peureulèe lé keupastian nyan. Hana peureulèe lé nyang meulakèe bak awaknyan. Peue nyang meulakèe bak awaknyan. Uroe nyoe peureulèe keupastian. Geutanyoe ka peungeut. Peue na tuleueng kreh untuk tatuntut lam Aceh Merdeka. Hai, meunyoe nyan pun tak tanyong, nyan hana peue jaweueb. Meunyoe aneuk bansa dari awai lôn hana lôn tamong lam sistem, hana lôn tamong lam partai, hana lôn tamong, lôn mantong lam ideologi Aceh Merdeka. Kiban neupeugah lôn na tanyong nyan bak lôn? Tapi ureueng-ureueng laén nyan, Puteh Malik, Muzakir Manaf. Droeneuh mantong lam ideologi Aceh Merdeka. Meunyoe ka neuanggab awak nyoe, nyoe ka hana beutôi, ya awak nyoe tagrak, tapeubuet Aceh Merdeka baru. Bèk peugah haba mantong. Ya, buet. Ha. Beudôh droe plueng keudua. Kan beudôh droeneuh, Iran bèk na dalam, Iran tentu. Meunyoe tapeubuet Aceh Merdeka. Ha, buka, ha. Ha, peugah haba, peugah haba ngon Abi mantong. Kan lé ngon Abi, ngon Abi na bahai laén na teuk nyoe ngon droeneuh lé. Droeneuh ureueng tuha, bèk lé bèk ngon droe, harôh ngon lôn. Harôh ngon lôn. Droeneuh ureueng ka tuha, ka. Bèk lé neuplueng lam uteuen, neubeudôh neuplueng luwa nanggroe, neupeugah diplomasi, lôn plueng lam uteuen. Neutacok Aceh Merdeka ukeue nyoe. Nyan kupeugah bèrèh, ka jiseuleusaikan lé saboh-saboh tahap lah. Padahai na jeuet. Pajan, bèk Jakarta, sajan awaknyan inan, kiban cara neupeubuet Aceh Merdeka, kalau neupeubuet kawai droe-droe neuh. Hai nyang keu ka teupeugah goe lôn, kon nyan tugaih ilée. Ji tahapan, tahapan lôn uroe nyoe deungon ka lôn bersuara, nyoe sampai troh keunoe uroe nyoe ka bersuara. Arti jih tinggai lanjutkan. Peue talanjutkan lam otonomi, lanjutkan otonomi. Meunyoe lanjutkan merdeka, lanjutkan merdeka. Ilôn nyan tugaih. Ketika singoh ilôn mampu mantong, lôn lanjut. Nyang keu bék lé peugah nyoe po nyoe hana beutôi, po jih hana beutôi, meunyoe uroe nyoe memang nanggap ureuëng nyan hana beutôi, yak ureuëng nyan tapeubuet. Tapeubuet ju langsong ju. Soe plueng di luwa. Hai, ikot nyang kai peubuet, ikot jih teungoh ipeubuet laju. Peue nak tanyong, ikot teungoh ipeubuet, dari luwa nanggroe teungoh ipeubuet laju. Cuma karena kemampuan untuk peubuet, karena meuhalang, meuhadang ngon otonomi dan nyang, maka han ék tamampu tatu tageurak lagée awai. Karena ka meuhalang otonomi, ka meuhalang perdamaian. Deungoe lé, ilôn han ék kudeungoe lé masalah na awak peubuet di luwa, di dalam nanggroe, di luwa nanggroe. Oh, ka jeuet. Jadi mungkin uroe laén tatamah Teungku Pang Asahan. Nyoe baru phon tapeugah haba, ukeue tatamah. Ilôn lôn hargai pendapat dan pikiran droeneuh. Tapi sementara mungkin peue nyang lôn pike, gohlom mampu peue nyang akan na lam pikiran lôn. Tapi nyoe peureulée bertahap tapeugah haba. Hanjeuet sigoe gus mandum. Tapi nyang sangat penting lôn sangat lôn hargai ureuëng-ureuëng droeneuh. GAM-GAM nyang mantong glong timang bak garéh peujuangan sangat lôn hargai. Sangat lôn hargai, lôn apresiasi. Tapi meunyoe GAM-GAM ka tamong lam partai politik, GAM-GAM nyang ka cok jabatan, nyan pengkhianat paling nyata bagi lôn. Hana laén. Nyan bagi lôn. Silakan ureuëng droeneuh pike. Teuga that pih kamoe nyoe, teuga that. Neupeugah haba bak FB, neuok nyoe, neuok jih. Nyang na iteunak ni gob malée mantong. Meunyoe neupeubuet, peubuet. Kiban wali meurahsia geujak buet. Wali kiban meurahsia geujak buet. Teungku Hasan. Bak FB, hana geuok bak FB wali. Pum deklarasi, geupeubuet, pum balak diplomasi keudroe geuh. Nyoe uroe nyoe geutanyoe kon nyan. Peubuet Aceh Merdeka, peugah peubuet untuk perjuangan, lé perjuangan peue hom. Iji peupasi-pasi keu nyoe perjuangan Aceh Merdeka. Ka, além bék perjuangan, nyang na teupok. Peubrok sama-sama bangsa, sama-sama bangsa droe teuh, tapeubrok. Hana göt. Padahai na tapeubrok, iji tapeugah ateueh nyata, tapeugah ateueh nyang peubrok sama-sama bangsa, soe mantong nyang peubrok sama-sama bangsa, nyang keu nyan pengkhianat. Ureuëng nyang peubrok bangsa droe, ureuëng paling laknat di Allah. Oh, nyan pendapat droeneuh. Kiban cara tapeubrok ureuëng nyang göt hana tapeubrok. Ureuëng nyang ka jeulaih-jeulaih membawa persoalan Aceh dari ideologi Aceh Merdeka jeuet otonomi, nyan keuh ureuëng nyang harôh bertanggung jaweueb. Kon droeneuh, kon lôn. Droeneuh panglima bak sagoe inan. Panglima rayeuk-rayeuk nyang harôh tanggung jaweueb. Lôn kon sagoe Aceh. Lôn saboh Sumatera umat ilôn. Kon sagoe lôn. Mungken droe na göt turi lôn lom. Hai lôn turi, arti jih sagoe maksud jih walaupun wilayah. Uroe nyoe nyang panglima komando pusat na keu Muzakir Manaf meugantoe pada Teungku Lah. Kon nyan nyang peureulée tapeugah. Droeneuh uroe nyoe meunyoe memang meurasa droeneuh panglima, kiban sumpah daripada ideologi Aceh Merdeka? Lôn tanyong bak droeneuh. Kiban, na ci jaweueb sumpah Aceh Merdeka? Meunyoe bak lôn nyan masalah damé, bék lop lé, tôp buku. Kabéh ilôn. Setuju. Ilôn setuju, berarti peureulée pembahasan berikut jih. Ka jeuet rot, meunyoe gadoh bak tapeugah bak FB nyoe, gadoh peugah bak media sosial, buet hana tapeubuet, nyang na ipék boh di gob. Kiban cara inoe tapeubuet, uroe nyoe tapeubuet kekuatan. Uroe nyoe tasambong perjuangan Aceh Merdeka teunambong daripada almarhum Wali Nanggroe. Jadi nyoe lôn lakée meu'ah Teungku Panglima Asahan, nyoe Abi keuneuk beurangkat. Abi keuneuk beurangkat, lôn lakée meu'ah, lumbôi lôn neucok, jeuet tapeukomunikasi jih hana meudalée. Lôn terbuka. Dan beuneuteupeu, lôn nyoe kon peutinggi GAM, tapi lôn adalah bahagian daripada ideologi GAM nyang dari thon 78 sampai uroe nyoe gohlom geusé. Gohlom lôn cok partai, gohlom tamong lam pemerintahan, gohlom lôn seumah merah putih, mantong bendera bintang buleuen. Jadi kemudian Keu ilée, ilôn meunyoe neupeugah gohlom cok partai, gohlom cok nyoe jih, nyan hana meurusan nyan. Sabab meunoe, meunyoe soe mantong GAM watée nyan nyang na mat beudé nyang na lam uteuen, bék ilée ék tingkat peugah damé, tanyoe ka meudamé, bék ilée ék tingkat peugah damé, meunyoe dumnan ka meucupet watée masa nyan GAM lam uteuen, ék tingkat peugah ibi tempo jeuet teubiet 2 uroe, 5 uroe tateubiet. Apalagi kadang ahli nyang pih damé nyoe kon damé tapeugah-peugah keudroe teuh, wali ureuëng ikeue. Wali nyan kon ureuëng bangai. Meunyoe wali hana geuteurimong damé, wali hana geuwoe u Aceh. Hana geumeurumpok. Nyan ka beda pendapat tanyoe dua tu. Meunyoe lagée nyan, tapi nyoe hai tapeubloe, hai tapeuhangiem, hansip lam sijeuem. Sidroe nyang droeneuh teupeue lagée nyan. Kamoe watée kamoe i luwa ka leubeh kamoe teupeue nyan. Hai di ureueng i luwa nyan pi mam hana beutôi dumna ramé i luwa ka 16 thon Aceh peutang peusét boh mai luwa jih cit peugah bak droe. Kiban cara teuma, keuneuk, kana mandum watèe nyan bak saboh watèe bangsa hidup perdamaian nyan adalah saboh perdamaian jroh dan untuk kepentingan menang. Ternyata lam perjalanan uroe nyoe baru iteupeue. Baru iteupeue mandum umum jih. Aci peugah laju langsong-langsong, uroe nyoe peunyata Aceh merdeka, teunambong Wali Hasan di Tiro. Nyan baru. Nyan gadoh dah peugah. Sabe lôn peugah lagèe nyan, pakon hana neudeungoe, droen hana neudeungoe haba lôn sabe, neusimak saboh-saboh kalimat, kana lôn kheun keumbali. Ilôn han kupatéh, neudupat han kupatéh. Neudupat. Nyoe nanggroe ramé, meunyoe droe memang neupeusambong teunambong Aceh merdeka, droeneuh ka barosa ka idrop neuh. Hah? Ka göt, Abi keuneuk beurangkat geupeugah, jadi lôn lakèe meu'ah Pang Asahan, saleuem keu droeneuh, mandum lôn hargai peumikiran droeneuh. Jadi kemudian untuk peue nyang beda pendapat, peue nyang miskomunikasi, jeuet tapeutrang berikut jih. Nyang penting nyoe keuh lagèe nyang lôn harap. Beujeuet geutanyoe takomunikasi, beujeuet tasaling tasampaikan peue nyang göt ukeue talakukan. Ha, jadi kon berarti lôn harôh lôn cok sikap keudroe. Lagèe nyan mantong Teungku Pang Sumatera, Pang Asahan, dan saleuem keu panglima-panglima laén bansigom Aceh. Khusus jih keu panglima-panglima nyang mantong glong timang bak garéh Aceh Merdeka, nyang hana seumah merah putih, nyang hana cok jabatan, nyang hana lam partai. Nyan nyang sangat lôn peumulia. Nyang laén lôn inginkan, lôn meudoa beusadar mandum. Jroh wabarakatuh. Salam.